La porte claqua avec une violence qui fit trembler les verres sur la table basse, et dans ce bruit sec, je sentis mon cœur se fendre comme une olive trop mûre sous la presse. Flavie se tenait là, silhouette sombre contre la lumière orangée du couchant barcelonais qui filtrait par les volets mi-clos de notre appartement du quartier de Gracia, ses yeux noisettes brûlant d'une colère que je ne lui connaissais pas. « Lou, il faut qu'on parle, maintenant », lâcha-t-elle d'une voix rauque, et ces mots, si simples, me transpercèrent comme une lame effilée, car je savais, au fond de moi, que ce qui allait suivre allait tout briser. C'était un soir doux, de ceux où l'air de Barcelone colle à la peau comme une caresse traîtresse, lourde de sel marin et de promesses non tenues. J'avais passé la journée à errer dans les Ramblas, esquivant les touristes et leurs selfies voraces, cherchant dans les vitrines des galerettes un tableau qui pourrait capturer l'insaisissable cette sensation de vide qui me rongeait depuis des mois. Lou, 25 ans, artiste peintre raté ou en devenir, selon les jours, vivant de petits boulots dans des cafés branchés où l'on sert des cafés au lait avec une pincée de cynisme catalan. Et Flavie, ma colocataire, cette Française exilée à Barcelone pour un poste d'enseignante de littérature à l'université, 27 ans d'élégance parisienne transplantée dans le chaos ensoleillé de la Catalogne. Nous nous étions rencontrés 6 mois plus tôt, via une annonce sur un groupe Facebook pour expatriés, chambre à louer dans un appartement bohème, Gracia. Pas de couple, pas de drame. Ironie du sort, les drames étaient venus nous chercher. Tout avait commencé innocemment, comme ces romances qu'on lit dans les romans de Colette, avec une pointe de sel et beaucoup de vent. Flavie était arrivée un soir pluvieux de février, traînant une valise cabossée et un sourire timide qui masquait une mélancolie profonde. Je m'appelle Flavie, originaire de Lyon, mais Paris m'a usée, avait-elle dit en posant son sac dans l'entrée étroite, encombrée de mes toiles inachevées et de ses livres jaunis Proust, Yourcenar, des volumes cornés qui sentaient le tabac froid et les regrets. J'avais ri, nerveuse, en lui tendant une clé rouillée. Bienvenue dans le chaos organisé de Lou. Ici, on boit du vin bon marché et on rêve en espagnol. Ce soir-là, nous avions partagé une paella improvisée, achetée chez un traiteur du coin, et parlé jusqu'à l'aube. Elle de son amour perdu pour une femme qu'il avait quittée pour un homme, typique, non? Les cœurs brisés ont un goût universel, moi de mes toiles qui ne vendaient pas, de cette sensation d'être une ombre dans la lumière éclatante de Barcelone. Les jours s'étaient mués en semaines, et les semaines en une intimité qui grandissait comme une vigne sauvage sur les murs lézardés de notre immeuble haussmannien recyclé. Flavie enseignait Baudelaire à des étudiants blasés, rentrait avec des anecdotes sur des dissertations foireuses et des regards complices échangés dans les couloirs de l'université Pompeu Fabra. Moi, je peignais dans le salon reconverti en atelier, barbouillant des toiles de bleu méditerranéen et de rose fané, inspiré par les courbes de son cou quand elle lisait à voix haute, ou par la façon dont ses cheveux noirs cascadaient sur ses épaules quand elle se brossait les dents en fredonnant des chansons de Édith Piaf. Nous rions de nos accents, le mien, catalan chantant teinté de français approximatif appris à l'école, le sien, lyonnais chantant avec des airs, roulés comme des vagues. Tu es ma muse involontaire, lui avais-je dit un soir, un verre de sangria à la main, et elle avait rougi, ses joues olives prenant une teinte abricot sous la lampe tamisée. Mais sous cette idylle naissante, il y avait des fissures, subtiles comme les craquelures sur une fresque de Gaudí. Flavie parlait souvent de son ex, Camille, cette avocate parisienne qu'il avait laissée pour un poste à New York et un amour plus conventionnel. Elle disait que j'étais trop intense, trop. Moi, confiait-elle, les yeux perdus dans le vide, et je sentais une pointe de jalousie irrationnelle me piquer le cœur. Était-ce de l'amour? Ou simplement la solitude partagée de deux femmes paumées dans une ville qui vibrait d'énergie mais qui, pour nous, n'était qu'un exil doré? Un soir, après une exposition ratée où mes toiles avaient été ignorées par les critiques snobs, je m'étais effondrée sur le canapé, en larmes. Flavie s'était approchée, hésitante, et avait posé une main sur mon épaule. Lou, tu es plus que ça. Tu es vivante. Ses doigts avaient glissé vers mon visage, essuyant une larme, et dans ce geste, le monde s'était arrêté. Nos lèvres s'étaient frôlées, d'abord timides, puis affamées, comme si toute la tension accumulée explosait en un baiser salé de sueur et de désespoir. De là, notre relation s'était tissée en secret, un fil d'Ariane dans le labyrinthe de nos vies. Les nuits devinrent des confidences chuchotées sous les draps froissés, nos corps entrelacés dans la chaleur étouffante de l'appartement. Flavie avait une peau si douce, olive et parfumée à la lavande provençale, et ses yeux noisettes s'illuminaient quand je la touchais,
comme si je ranimais une flamme éteinte. Avec toi, je me sens entière, murmurait-elle contre mon cou, et je croyais chaque mot, ivre de cette passion qui nous liait plus sûrement que n'importe quel contrat de colocation. Nous explorions Barcelone comme des amantes volées, promenade main dans la main le long de la plage de la Barceloneta au lever du soleil, dîner aux chandelles dans des bodegas cachés du Born, où le flamenco pleurait pour nous. J'ai peint son portrait, nu sous la lumière filtrée des persiennes, ses courbes généreuses capturées en ombre et en éclat d'or, et elle l'avait accroché au-dessus de notre lit, disant « C'est nous, Lou. » Indéfectible. Pourtant, les ombres s'allongeaient. Flavie recevait des mails de Camille, ces messages laconiques qui laissaient un goût amer dans l'air. Elle veut juste des nouvelles, minimisait-elle, mais je voyais ses épaules se crisper, son regard s'égarer vers son téléphone. Et puis il y avait l'Espagne, cette terre de passion exacerbée, où notre amour, si pur, heurtait les regards curieux des voisins bigotes ou les murmures des collègues de Flavie. Un jour, lors d'un dîner avec des amis de l'université, une professeure avait lancé « Mi-figue mi-raisin, Flavie, tu sembles si heureuse ici. » Loin de Paris, loin des complications. Et Flavie avait ri, un rire forcé qui sonnait faux, serrant ma main sous la table jusqu'à ce que mes jointures blanchissent. J'aurais dû voir les signes, ses absences prolongées pour des réunions tardives, les parfums étrangers sur son écharpe, un musc masculin, peut-être. Non, impossible, pensais-je, car notre amour était une forteresse. Mais l'amour, comme le vin catalan, fermente et aigrit si on y prend garde. Un matin, en fouillant par inadvertance dans son sac, un geste innocent, juré, pour y glisser une note d'amour, j'avais trouvé une photo, Flavie et une femme inconnue, enlacée sur une terrasse parisienne, datée d'un mois plus tôt. Mon estomac s'était noué. C'est rien, une amie, m'avait-elle expliqué plus tard, mais le doute s'était insinué, venimeux comme une guêpe dans l'olive. Et puis vint ce soir doux, ce claquement de porte qui scella notre destin. Flavie entra, le visage ravagé, les cheveux en désordre comme si elle avait couru sous la pluie, mais il n'y avait pas de pluie à Barcelone ce soir-là, seulement la moiteur oppressante de l'été. Elle ferma la porte d'un geste sec, le verrou cliquetant comme un point final. « Lou, assieds-toi. » J'ai revu Camille. Ces mots tombèrent comme des pierres dans un puits, et je sentis le sol se dérober. Revu ? Où ? Quand ? Les questions se bousculaient, mais elle continua, la voix brisée, elle est venue à Barcelone pour une conférence. On a dîné, et ça a dérapé. Je l'aime encore, Lou. Ou du moins, je crois. Le monde s'effondra en un instant, et je me levai, vacillante, les larmes brûlantes sur mes joues. Dérapé ? Tu veux dire que tu as couché avec elle ? Dans notre ville, dans notre lit. Ma voix hurlait, un cri primal que je ne me connaissais pas, et Flavie recula, les mains tendues comme pour apaiser un animal blessé. Ce qui s'ensuivit fut un tourbillon de mots acérés, de reproches lancés comme des flèches. Tu m'as menti. Tous ces mois, ces nuits où tu jurais que j'étais la seule. Elle pleurait maintenant, ses épaules secouées de sanglots, mais au lieu de la réconforter, je sentais une rage sourde monter, alimentée par la trahison. Camille est mon passé, Lou. Toi, tu es mon présent. Mais... et si je ne peux pas l'oublier ? Et si notre amour n'était qu'un pansement sur une plaie ouverte ? Ces mots me transpercèrent plus profondément que n'importe quel couteau. Je quittai l'appartement en trombe, errant dans les rues de Gracia illuminées par les lampadaires dorés, le cœur en lambeaux. La nuit barcelonaise, si romantique d'habitude, me semblait hostile, ses ombres dansant comme des spectres moqueurs. Les jours suivants furent un brouillard de douleur. Je dormais sur le canapé, évitant son regard quand nos chemins se croisaient dans la cuisine exiguë. Flavie tentait des approches maladroites, un café posé sur la table avec un mot, « Pardonne-moi, s'il te plaît », une main effleurée dans le couloir qui me faisait sursauter. Mais la confiance brisée est comme une toile déchirée, on peut la raccommoder, mais les coutures restent visibles. Je peignais furieusement, barbouillant des toiles de noir et de rouge, des portraits d'elle où son visage se tordait en grimaces de trahison. Mes amis, ces artistes bohèmes du quartier, me conseillaient, « Laisse-la partir, Lou. » L'amour ne se mendie pas, mais au fond, je l'aimais encore, d'un amour viscéral, de ceux qui consument et reconstruisent.
Un soir, alors que l'automne pointait son nez avec une brise frisquette du Mistral importé, Flavie rentra plus tôt que d'habitude, un bouquet d'oliviers en fleurs à la main, ses branches tordues qui symbolisent la résilience en Catalogne. Lou, j'ai rompu avec mon passé. Définitivement. Camille est repartie à Paris, et j'ai compris que c'était toi, seulement toi, qui fait battre mon cœur. Ses yeux, rougis par les larmes, imploraient, et pour la première fois depuis des semaines, je vis la vérité nue dans son regard, la peur de me perdre, la vulnérabilité d'une femme qui avait fui la France pour se retrouver. Nous parlâmes toute la nuit, déballant nos peurs comme des bagages trop lourds. Elle avoua sa faiblesse, ce besoin maladif de clore un chapitre pour en ouvrir un autre. Je confessai ma jalousie, cette ombre qui avait empoisonné notre joie. Le lendemain, nous partîmes pour un week-end à Sitges, cette perle gay-friendly de la Costa Dorada, où l'air salin lave les âmes. Là, sur la plage déserte au lever du soleil, nous nous embrassâmes à nouveau, un baiser lent, profond, chargé de promesses rachetées. Je t'aime, Lou. Pas comme un pansement, mais comme une toile vierge où peindre notre vie. Et je crus, enfin, en nous. Mais la vie, comme un roman de Marguerite Duras, n'offre pas toujours des fins nettes. Des mois plus tard, quand Flavie annonça son retour à Lyon pour un poste familial, sa mère malade, la douleur ressurgit, plus douce, plus mature. Nous nous quittâmes sur la terrasse de Gracia, enlacés sous le soleil couchant, sachant que l'amour vrai n'est pas possession, mais un écho qui résonne à travers les distances. Elle partit, emportant un bout de mon cœur, je restai, plus forte, peignant d'étoiles de bleus infinis où son ombre dansait encore. Et dans cette séparation, il y avait une humanité profonde, l'acceptation que l'amour, même brisé, nous rend vivants. Pourtant, ce départ n'était pas la fin, mais un nouveau chapitre dans notre saga tissée de fils d'or et d'épines. Flavie s'installa à Lyon, dans l'appartement familial surplombant la Saône, et nos conversations devinrent des lettres électroniques, des appels vidéo où son visage pixelisé illuminait mon écran tard dans la nuit. La France me semble fade sans tes couleurs, Lou, disait-elle, et je riais, en voyant des photos de mes nouvelles toiles des paysages catalans où des silhouettes féminines se fondaient dans les vagues, allégorie de notre amour nomade. J'exposai enfin, dans une petite galerie du Raval, et le succès fut modeste mais réel, une critique dans la Vanguardia mentionnant l'intensité émotionnelle d'une artiste qui capture l'âme brisée de l'exil. Flavie pleura en lisant l'article, son « Je suis si fière » résonnant comme un baume sur mes doutes persistants. Mais la distance creuse les plaies autant qu'elle les guérit. Les mois s'étirèrent en un hiver rigoureux, où Barcelone, dépouillée de son éclat estival, me renvoyait à ma solitude. Je sortis, tentai des flirts éphémères avec des danseuses de flamenco aux hanches ondulantes ou des écrivaines françaises de passage, mais aucune ne comblait le vide que Flavie avait laissé. « Tu me manques comme l'air manque aux poissons », lui écrivis-je un soir, et elle répondit par un billet d'avion surprise. Elle venait pour Pâques, 4 jours volés au destin. Son arrivée à l'aéroport d'El Prat fut un tourbillon de joie et de larmes. Elle surgit de la foule, valise à la main, robe fleurie claquant au vent, et nous nous embrassâmes sans pudeur, indifférentes au regard. « Lyon est grise, mais toi, tu es mon soleil », murmura-t-elle contre mes lèvres, et nous rentrâmes à Gracia en taxi, les mains enlacées, le cœur battant la chamade. Ces jours furent un feu d'artifice, promenade dans le parc Güell où les mosaïques de Gaudí miroitaient comme nos rêves, dîner aux fruits de mer dans des tavernes du port olympique, nuit d'amour où nos corps se redécouvraient avec une urgence renouvelée. Elle touchait ma peau comme si c'était la première fois, traçant des arabesques sur mon ventre, et je lui chuchotais des poèmes en catalan approximatif, traduits à la va-vite de mon téléphone. Établissement Elle me corps, Flavie. Mon cœur, pour toujours. Pourtant, même dans cette félicité, les ombres planaient. Sa mère, atteinte d'un cancer insidieux, réclamait sa présence constante, et Flavie rentrait chaque soir avec des cernes sous les yeux, parlant de « devoirs familiaux » qui pesaient comme des chaînes. Un après-midi, alors que nous sirotions des canas en terrasse sur la Plaça del Sol, elle lâcha « Et si je restais, Lou ? Quitter Lyon, tout recommencer ici avec toi ?» Mon cœur bondit, mais je vis l'hésitation dans son regard, ce tiraillement entre amour et loyauté filiale. « Ta mère a besoin de toi. »« Mais moi. »« Moi aussi, » répondis-je, la voix tremblante, et nous scellâmes la promesse d'un avenir incertain par un baiser sous les platanes en fleurs. Elle repartit, laissant l'appartement vide de son parfum,
mais plein de projets, un voyage à Paris ensemble, une exposition commune où elle écrirait des textes pour mes toiles. Les semaines suivantes furent un pont fragile sur l'abîme, elle m'envoyait des selfies devant la cathédrale Saint-Jean, moi des esquisses de son profil contre les mosaïques bleues. Mais un soir, un appel nocturne brisa l'harmonie. Lou, c'est grave. Maman. Les médecins disent qu'il ne lui reste que des mois. Sa voix se brisa, et je sentis la panique monter. J'annulai tout, pris le premier vol pour Lyon, atterrissant sous une pluie fine qui collait à la peau comme des regrets. Lyon m'accueillit avec sa beauté austère, les quais de la Saône bordés de lumière tamisée, les traboules secrètes du vieux Lyon où l'histoire murmure à chaque coin. L'appartement de Flavie, un duplex bourgeois au plafond, était imprégné d'une tristesse palpable. Sa mère, une femme frêle d'une soixantaine d'années aux cheveux grisonnants et aux yeux vifs malgré la maladie, m'accueillit avec une chaleur surprenante. « Tu es Lou ? Flavie parle tant de toi. Sois la bienvenue dans notre chaos lyonnais. » Nous passâmes des soirées à son chevet, lisant des passages de George Sand ou écoutant des airs de Debussy sur un vieux gramophone. Flavie, épuisée, s'effondrait dans mes bras la nuit, et notre amour se muait en soutien mutuel, une tendresse plus profonde que la passion charnelle. Mais la maladie rongeait non seulement le corps de sa mère, mais aussi l'âme de Flavie. Elle s'éloignait, absorbée par les visites à l'hôpital, les paperasses administratives, les nuits blanches. Je ne sais plus qui je suis sans elle, confia-t-elle un soir, affalée sur le lit, et je la serrai contre moi, sentant les fissures se rouvrir. Un jour, en rangeant des affaires, je tombai sur une lettre, un billet doux de Camille, glissé dans un tiroir, daté de 2 mois plus tôt. Je pense à toi, à nous. Reviens-moi. Le monde vacilla à nouveau. Était-ce une rechute? Ou juste un fantôme du passé? La confrontation fut inévitable, un soir pluvieux où la Saône mugissait comme un torrent en furie. Flavie rentra trempée, et je brandis la lettre, les mains tremblantes. Explique-moi ça. Maintenant. Son visage pâlit, et les mots jaillirent en cascade. Oui, Camille avait écrit, oui, elle s'était vue une fois à Paris lors d'une pause café innocente qui avait viré au flirt ambigu. Mais rien de plus, Lou. Je te le jure. C'est la peur, la solitude face à la maladie de maman. Toi, tu es mon encre. Pourtant, le doute, ce serpent vicieux, s'enroulait autour de mon cœur. Nous hurlâmes, pleurâmes, et pour la première fois, je vis la faille en elle. Cette femme forte, si française dans sa passion contenue, était aussi fragile qu'une porcelaine de Limoges. Les jours suivants furent un purgatoire. Je restai pour sa mère, cuisinant des bouillons lyonnais avec des saucisses et des lentilles, écoutant ses histoires de jeunesse, une amoureuse des années 70, une vie de secrets enfouis. L'amour, ma petite, c'est comme la soie, doux, mais il se déchire si on tire trop fort, me dit-elle un après-midi, sa main diaphane dans la mienne. Et dans ces mots, je trouvais une sagesse humaniste, un rappel que nos drames personnels s'inscrivent dans un tissu plus vaste. Flavie et moi, nous nous réconciliâmes par petites touches, un café partagé au lever du jour, une caresse volée dans la cuisine. Mais la trahison latente planait, un nuage noir sur notre horizon. Puis vint le coup de grâce, sa mère s'éteignit paisiblement une nuit d'automne, entourée de nous deux, dans une chambre d'hôpital baignée de lumière pâle. Flavie hurla son deuil, un cri primal qui déchira la nuit lyonnaise, et je la tins, roquine comme un enfant, nos larmes se mêlant en un sel commun. Les funérailles furent un rituel solennel sous la pluie, avec des hymnes catholiques et des regards complices des amis de famille qui savaient, sans dire, pour nous. Dans l'église gothique de Fourvière, dominant la ville comme un gardien mélancolique, Flavie serra ma main, et je sentis que ce deuil pourrait nous unir ou nous briser définitivement. Le retour à Barcelone fut un exil en sens inverse, chargé de cendres et d'espoir renaissant. Flavie décida de rester un mois, pour clore le chapitre lyonnais, et nous transformâmes notre appartement en sanctuaire de guérison, des bougies parfumées à la lavande, des playlists de chansons françaises mélancoliques Aznavour, Barbara, et des promenades silencieuses dans les allées du parc de la Ciutadella, où les palmiers murmuraient des condoléances au vent. Elle triait les affaires de sa mère par colis, envoyant des robes vintage à des associations, gardant un collier de perles qui scintillait contre sa peau olive comme un talisman. Elle t'aurait aimé, Lou. Tu es si
authentique, me dit-elle un soir, et nous fîmes l'amour doucement, nos corps se cherchant comme des âmes égarées, dans une tendresse qui effaçait presque les cicatrices. Mais le deuil est un voleur sournois, il amplifie les faiblesses. Flavie sombra dans une mélancolie profonde, passant des heures à fixer le vide, un verre de Beaujolais à la main, ce vin rouge qui tache les lèvres comme du sang, mais sans violence. Ses nuits étaient hantées par des cauchemars où sa mère l'appelait, et elle se réveillait en sueur, se blottissant contre moi comme une naufragée. Je peignais pour elle, des toiles abstraites de gris et d'azur, capturant la brume lyonnaise qui s'était insinuée en elle. C'est beau, mais triste, commentait-elle, et je hochais la tête, sachant que la beauté naît souvent de la douleur. C'est alors que le passé ressurgit, impitoyable comme une vague tsunamique. Un appel de Camille, ce serpent aux yeux verts, « Flavie, je suis à Barcelone pour affaires. On peut se voir ? Juste pour parler. » Flavie hésita, me consulta du regard, et je sentis la jalousie renaître, aigre comme un citron vert. « Vas-y, si tu veux clore ça pour de bon, » dis-je d'une voix que j'espérais ferme, mais qui trahissait ma peur. Elle partit pour un café aux bornes, et revint 2 heures plus tard, le visage fermé, les lèvres pincées. C'était une erreur. Elle veut raviver la flamme, mais je lui ai dit non. Définitivement. Je voulus la croire, l'enlacer, mais le poison du doute s'infiltra à nouveau. Les signes s'accumulèrent, des textos effacés à la hâte, des sorties, solitaires, qui s'éternisaient, un parfum musqué sur son col non, pas masculin, mais celui de Camille, ce Chanel numéro 5 entêtant. Une nuit, incapable de dormir, je fouillai son téléphone, un péché que je me jure de ne plus commettre, mais l'amour rend fou. Les messages étaient là, innocents en surface, « Tu me manques. Lyon t'a changé, mais pas moi. » Réponse laconique de Flavie, « C'est compliqué. Lou est tout pour moi. » Mais un rendez-vous fixé pour le lendemain, juste un verre. Le cœur en vrac, je l'attendis, feignant le sommeil quand elle rentra à minuit, les joues rosies par l'alcool ou la culpabilité. La confrontation éclata au petit matin, sous un ciel barcelonais laiteux, dans notre cuisine où les oranges mûrissaient sur le rebord de la fenêtre. « Tu la vois encore. » « Ne mens pas, » hurlai-je, brandissant le téléphone comme une preuve accablante. Flavie s'effondra sur une chaise, la tête dans les mains, et les aveux coulèrent comme une saignée, oui, des rencontres sporadiques, des confessions alcoolisées où le passé se rappelait à elle, des baisers volés dans l'ombre d'une ruelle du gothique, mais pas plus, Lou. C'est comme une drogue, un besoin de boucler la boucle avant de t'épouser vraiment. Épouser ? Le mot flotta, absurde dans sa gravité, mais la trahison me submergea comme une marée noire. Tu me prends pour une idiote ? Une transition vers ta vie normale avec elle ? Je pleurais, furieuse, et elle s'agenouilla, suppliante. Non, c'est toi. Toi que j'aime, avec ta passion brute, tes toiles qui saignent de vérité. Camille est un fantôme, toi, tu es ma chair. Le chaos s'ensuivit, je quittai l'appartement pour un hôtel minable près des Ramblas, passant des nuits aérées comme un zombie, buvant des verres solitaires dans des bars fados où les guitares pleuraient pour moi. Mes amis m'entourèrent, ces âmes bohèmes qui connaissaient les cœurs brisés. Sophia, la sculptrice au dreadlock, me traîna à une fête lesbienne sur la plage, où la musique techno et les corps dansants tentaient d'anesthésier la douleur. Mais rien n'y faisait, Flavie hantait mes rêves, son rire lyonnais résonnant dans le silence de ma chambre d'hôtel. Elle m'envoya des lettres manuscrites, des pages froissées où elle jurait fidélité, décrivait notre futur, un atelier partagé à Barcelone, des voyages en Provence, un amour affranchi des chaînes du passé. Je rentrai après une semaine, épuisée, et nous parlâmes vraiment, pour la première fois. Assise en tailleur sur le tapis perçant du salon, entourée de mes toiles inachevées, nous déballâmes nos âmes à nu. Elle avoua sa peur de l'engagement, héritée d'une enfance où sa mère, veuve trop tôt, avait sacrifié tout pour l'amour perdu. Je sabote parce que j'ai peur de te perdre comme je l'ai perdue elle. Et moi, je confessais ma propre ombre, une adolescence à Barcelone où l'homophobie catalane conservatrice m'avait forcé à cacher mon identité, peignant des masques pour survivre. Avec toi, j'ai osé être moi, mais la trahison. Elle ravive ces vieilles blessures. Nous pleurâmes, rîmes même aux absurdités de nos peurs, et dans cette vulnérabilité partagée, un pont se tissa. Pourtant, le chaos guettait, impitoyable. Camille,
apprenant notre réconciliation, débarqua un soir sans prévenir, ivre de jalousie et de vin rouge. Elle tambourina à la porte, hurlant des insanités. « Flavie, tu mérites mieux qu'une petite artiste ratée. Reviens à Paris, à nous. » Le quartier s'éveilla, les voisins curieux collant leurs oreilles aux portes. Flavie, pâle comme un linceul, la fit entrer pour calmer le jeu, mais les mots fusèrent comme des balles, accusations, souvenirs ravivés, et dans la tourmente, un baiser forcé que je vis de l'entrée, figé comme une statue de sel. Ce fut la goutte, sortez. Toutes les deux, criai-je, et Camille partit en claquant la porte, laissant un silence assourdissant. Flavie s'effondra à mes pieds, suppliante. C'était rien, un réflexe. Je te choisis, Lou. Toujours. Mais le mal était fait, la confiance, cette fleur fragile, était piétinée. Je la repoussai doucement, le cœur en miettes, j'ai besoin de temps. Pour guérir. Elle hocha la tête, les larmes coulant, et quitta l'appartement pour un hôtel, promettant d'attendre mon appel. Les jours suivants furent un vide cosmique, je peignais comme une possédée, des toiles cathartiques où des femmes enlacées se dissolvaient en tempêtes de couleurs, exposées dans une galerie underground où le public murmura « Génie tourmenté ». Le temps, ce grand égaliseur, fit son œuvre. 3 mois passèrent, marqués par un silence radio que nous respectâmes comme un deuil nécessaire. Flavie rentra à Lyon pour régler l'héritage, vendant l'appartement familial et envoyant des chèques anonymes à des associations LGBT en Catalogne et un geste humaniste, discret, qui me toucha quand j'en appris l'existence par un ami commun. Moi, je fleurissais dans l'absence, mon exposition fit sensation, attirant des collectionneurs parisiens qui proposèrent des contrats, et je voyageais pour la première fois seule, à Madrid, où les musées du Prado m'inspirèrent des toiles de velours et de lumière. Dans la solitude, je me retrouvai, Lou, non plus l'amante blessée, mais l'artiste accompli, capable d'aimer sans possession. Puis, un matin de printemps pluvieux, un colis arriva, un manuscrit relié cuir, ces mots à elle. Lettre à Lou, ou comment j'ai appris à t'aimer sans peur. Les pages étaient un torrent, confession de ses faiblesses, poèmes inspirés de nos nuits barcelonaises, une analyse lucide de sa trahison comme un cri d'aide maladroit. Tu m'as sauvé en me laissant partir. Aujourd'hui, je reviens non comme une ombre, mais comme une femme entière. Si tu veux. Juin, un billet pour Lyon, ouvert. J'hésitais, le cœur battant, mais l'appel du destin fut plus fort. L'aéroport de Lyon-Saint-Exupéry bruissait de vie en transit, et elle m'attendait à la sortie, simple en jean et pull gris, ses cheveux noirs noués en chignon lâche, les yeux noisettes emplis d'une vulnérabilité rayonnante. Pas de baiser théâtral, juste une étreinte longue, silencieuse, où nos cœurs battaient à l'unisson. Merci d'être venu, murmura-t-elle, et nous marchâmes dans les rues de la presqu'île, main dans la main, indifférentes aux averses printanières. Lyon nous offrit un nouveau départ, elle s'installa dans un petit atelier près de la Croix-Rousse, enseignant la littérature en freelance, écrivant un roman sur 2 amantes exilées nous, en filigrane. Moi, je divaguais entre les 2 villes, peignant des séries inspirées de la Saône et du Tibidabo, des ponts symboliques entre nos mondes. Nos retrouvailles furent lentes, comme un vin qui mûrit, des dîners aux quenelles lyonnaises arrosées de morgon, des week-ends à la campagne beaujolaise où nous cueillions des raisins sous un soleil timide, des nuits où nos corps se racontaient les absences en caresses murmurées. J'ai appris que l'amour n'est pas une cage, mais un horizon, dit-elle un soir, et je hochai la tête, traçant son portrait à l'aquarelle, ses traits adoucis par la paix retrouvée. Bien sûr, les échos du passé surgirent parfois, un mail de Camille, ignoré, un cauchemar où la trahison revenait hanter. Mais nous avions bâti des remparts, des thérapies de couple avec une psychologue sensible aux amours queer, des rituels comme écrire nos peurs sur du papier et les brûler au bord de la Saône, symbole de purification. Et dans cette alchimie, notre relation s'épanouit en quelque chose de plus grand, une amitié amoureuse, teintée de passion, humaniste dans sa reconnaissance des failles humaines. 1 an plus tard, sous les cerisiers en fleurs du jardin botanique, nous échangeâmes des vœux informels, pas de mariage clinquant, mais des anneaux d'argent martelés à la main, gravés de nos initiales enlacées. À nous, aux cicatrices qui nous rendent belles, trinquâmes-nous avec du champagne pétillant. Et quand je rentrai à Barcelone pour une expo solo, Flavie m'accompagna, debout fière devant mes toiles où son visage flottait, éternel, dans des mers de couleurs. Aujourd'hui, alors que le soleil se couche sur Gracia,
je regarde par la fenêtre notre appartement reconstruit, plus d'ombre que de lumière. Flavie entre, referme la porte doucement cette fois, et s'approche, ses lèvres effleurant mon cou. Ce qui s'est passé ensuite nous a bouleversés, mais regardez-nous, entières. Et dans ce moment, je sais que notre histoire, dramatique et tendre, est un hymne à l'amour résili, à la France de l'âme qui bat en nous, exilée mais libre, dans le cœur battant de l'Espagne.